कितना कॉमन हो गया है आजकल एंटीबायोटिक खाना फॉर एवरी फीवर, कोल्ड या थ्रोट इन्फेक्शन. Did you know just 3 days of antibiotic course can completely wipe out your good gut bacteria? एंड आपको 3 महीने लगेंगे वो सेम बैक्टीरियल रेशो वापस लेके आने के लिए. 3 महीने बाद हम वापस बीमार हो जाते हैं. एंटीबायोटिक पॉपिन किया तो गुड बैक्टीरिया कभी बनता ही नहीं है. This is the major cause of weight getting stuck, acidity, gut issues, hormonal imbalances, and in kids it affects their growth. Our body has the capacity to heal itself naturally if you simply work to build your immune system. And फिर immune system को fight करने का काम करने दो ना. You don't need to pop in antibiotics.